écrasé l'équipe Girona 4 goals à 1 dans le cadre de la 5e journée championnat d'Espagne de football là. 5 victoires pour autant de matchs disputés. 15 points favorables sur 15 possibles. Jusqu'à présent, parcours sans faute pour Catalan. C'est pas seulement victoire équipe Barcelone ça marché fait dans le championnat, mais ça qui est important, c'est à quelle manière équipe football ça fait victoire. Ça qui est important encore, c'est comment jouer football yo entend yo entre yo. Les trois lignes sont connectées véritablement. Et je dis, une mention spéciale avant de parler de Lamine Yamal, une mention spéciale pour Casado. C'est pas seulement passe monsieur délivré pour Pedria qui est intéressant dans le match de football là, ou encore qui est intéressant de façon individuelle pour jouer football là, non. Mais c'est façon monsieur impliqué dans jouette là. Façon de défendre et façon lorsque c'est Barcelone qui gagne possession ballon, façon monsieur li impliqué dans la progression ou encore la production de jeu de cette équipe catalane de football. En pile l'avenir, le jeune Marc Casado. Équipe Barcelone ça, c'est équipe football, Jean qui me dit dernièrement. Li pas gain pour le peur en qu'une équipe en Europe pendant la saison ça. La font parcours sans faute dans la Liga espagnole là et li voyons signal bay gros cylindre yo en Europe pour dire écoute, équipe saison ça Barcelone saison ça 2024-2025 là, li pas gagné pour le ouais avec équipe saison dernière là. OK, c'est deux bagages différents qu'a fait là. Et ça paraît plus intéressant par rapport à que Jean Barcelone a joué saison ça explique que match Barcelone a bien pour jouer contre l'équipe Real Madrid là, li gon gros attente sous li. Nous connaissons pile dans nous ces matchs football ça que n'a attend vrai pour nous est-ce que Barcelone cap montrer Jean le bon là est-ce que la montrer que la continuer bon face à l'équipe Real Madrid là. Real Madrid pas jouer bel football pendant la saison mais on classico est un classico et c'est pour un gros test pour le FC Barcelone lorsque la bien pour jouer contre l'équipe Real Madrid là. En pile dans nous qui tape tant Barcelone parce que fanatique Real Madrid ou encore monde qui paraît mais Barcelone. Yo tout t'a dit que ah mon cher, équipe football ça fait victoire mais n'a pas ni face à Girona parce que Girona a joué une grosse saison. Nous songez saison dernière là. Donc monsieur, nous pas venir dire que l'équipe ça deux saisons dernières à Konya Girona est écrasé et jodi la caille Girona pour racler 4 goals à 1 avec un gros Lamine Yamal, homme du match. M'dé dit monsieur a gagné le ballon d'or dans les 3 prochaines années au moins une fois. Mon cher, si n'a gagné Europe yo pas suivre yo ti bonhomme ça la prend manteau leader là dit chita sous trône en Europe et lui même ça cap gérer football européen pour plusieurs années encore. Lamine Yamal vista progression dans le jeu spectaculaire en tout cas mesdames messieurs donc en fait là m'a parlé de spectaculaire donc monsieur mettait en pile spectacle dans jouette là. Le joueur le plus spectaculaire en ce moment au sein de la formation du Barça, le patron du Barça, Lamine Yamal.